Ecche amar 23 tarik March mas 2021 Ingreji. Phul tulit nuo tulle hiyong Moitri Biharot ecche tubeye sroddheyo bhikkhu songhore mui pottom bondona gorong. Te sei loge jara sroddha bola dayok dayika idu bekkun tubeyondi, tomareyo mor moitripurno ashirbad. Te ecche ei moha pobitro dinot ecche je ekkan bor dangor punyo ham guri nejor, ei hamanot mui soyong physically heye loi enei uposthit thei para nai. Toma sroddha, toma bhokti, toma bebohar, tomar body language, ei somostogani denei dei, sroddhar lokkon denei dei birat mui huji, aro more mui ekko bhaggoban ei dhoronor mone gorongor. Sombhoboto ei program-unot mui no elungun. Jodi mor apon dayok Juliado bappu amar Dangu Kali Kumar Tongtongiye bar bar, bar bar jodi hojoli no gotto, hoito mor ei program-unot no elungun. Hitte hole ek sapta agedittun dhurinei mor hi ekkan oye, hangello homoro jorabo ekka ekka suloide, suloide. Te sei hangello homoro jorabo suloi henette mor ekka hiyeganot hi dhoronor, hi dhoronor elo. Tobuyo apon dayok ta constituency tara uddoge tulle hiyong jokke ussoro gotton. No jenei hene thei paribo, jittur pare hosto guri oleyo ecchonge. Ene hangel bire mor okto okto jor guribang, homorbo uju piyede. Karon Juliado bappu, amar Dangu Kali Kumar Tongtongi emon apon dayok, mui je ekkan hiyong tulongor sidu amar uddoge dayok dayikar onudanor darai Abhayadana Forest Monastery gurinei ami ekkan hiyong tulir. Onege hoito online-ot o dege obol, video-t o dege obol. Ei Abhayadana Forest Monastery gan prai 15 hoite 20 hectare jaga. Birat jaga, ei jagagano toma jagano para aro balokkani obo siyen. Paccho dangor dangor bhumidata agon siyot. Kamalanagar-ottun 500 kilometer durot Old Bajisora sindi, Silsuri parot Old Bajisora adamo sere. Sei jaro bidire Abhayadana Forest Monastery jagagan birat jaga. Siyot paccho dangor dangor sroddhalu donare jaga dan gocchon. Se moddhe begottun ekke jaga dan guribatte je manuccho more ta jagagan degeyegoi, sibe olode Dangu Kali Kumar Tongtongi. Sei manuccho ta constituency-t jokkene hiyong uddoge dan goron, bar bar hojoli goranar sotteyo mui hoito no parim iben hobar ekka monot mone no hoide. Ene heye osuk tana poreyo. Ja hok, je hono prokare mui idu ei pacchong, birat mui huji. Te ecche je hiyong dan gorila tumi, hiyong dan gorana ekkan birat punyo. Ei hiyonganottun hoto manye monor hajor dobakki. Ei hiyonganot enei hoto manye dhormor Buddhor sikke sunibatte sujog pebak, nijor jinghaniyenire bodolibar sujog pebak, odhormo andar podottun gom podot, por jokjokkiye podot, dhormo podot adibatte sujog pebak. Hiyong tulona mane ekko punyo por, mono hajor dobar ekkan birat por. Birat ekkan goda thele, jak jakke silo sora thele, sot jen thanda soraganot gadine gadi heye hajor hakkon dolilegoi giyeloi ekka gom lagegoi. Hintu hiyong olode sittun bej important. Monor hajor, monor gerengani bekkani donei doi pobitro nirbanot podot adiber ei dhoronor ekkan center olode hiyong. Senottei Bhogoban Samma Sambuddho ei hiyong danore, jei manuccho hiyong dan gore, se manuccho bek prithibir sukkani, bek prithibir mono ajani, gom oyegani te poripunno guri parede, se hoda hoyede. Bhogoban Samma Sambuddho Sangyutta Nikayot, Sutro Pitogot Sangyutta Nikayot King Dada Sutta nange ekko sutro desona gocchede. Mane, hi dan gorile hi lab oi, ei bisoy Bhogoban Sommok Sombuddhore ekko debotai bijor gocche gidi. Jetobon biharot jol jolliye por loi enei Srabosti sidu ret niji sombago somoyot Bhogoban Buddhore bondona gurinei guri hol didi, "Ei Probhu, mui janibette sang, ama debotagune janibette san, hi dan golle hi dan oi?" Hotte Bhogoban Samma Sambuddho. King dato balato hoti, king dato dibannato, hi dan golle shoktisali tejoswi oi pai, hi dan golle borno ekkore dol, rube ronge dol oi pai. Ei dhoronor guri debota oi ajjur guri bondona gore guri. A giver of what is a giver of strength, Ingrejidi jenere hoye. Hi dan gorile shokti dan oi, strength dan oi, se hoda hotte Buddho. Jaok, lamba no hobong, debota oi bijir gocche de. Sei poredi Bhogoban Buddho hotte, "Annado balado hoti, vattado hoti vannado, yanado sukhado hoti, dipado hoti cakkudo." Ingrejidi iben aro hi hoide? A giver of food is a giver of strength hotte. Je manuccho bhikkhu songhore, bai pet purette manucchore, bai ekko hono ekko poran bolare pet purette sibere food dan guribo, hana haddo dan guribo, se manuccho jonme jonme bolosali obode. Banno iye guri honna bol oi parede, hattun bol agede, banno iye guri. Ikko helong ekkore erai maje hele mone hoide ekkore dibucche penno puribode, oi ecche oi jai ekkore. Idu dibucche ebo yo aro je pet puri hoi bele. Hi? Pet puro jokke dhoribo, 10ta heide bhat saccho jogon 12ta, 1ta, 3ta puribo, oi hono suk santi nei, shokti nei, attang lor hocche oide. Senyotte te ekdin ubotte saide puran jabode obo gore. Senotte je manuje nahi ahar dan goron, bhikkhu songhore siyong dan goron, gorba gorbire sroddha chitte bhat dan goron, hono ekko poran bolare haddo dan goron, ei manuchun jonme jonme bolosali onde hotte. A giver of food is a giver of strength. A giver of clothes is a giver of beauty. Je manuccho habor subor dan guribo, sibor bhikkhu songhore bhag guribore habor subor bhag guri dibo, se manuccho jonme jonme dol obode hotte. Lojja nibaron guribatte, jarottun goromottun bajibatte je manuccho habor dan gore. Amattun jodi ei jaganot pant silumo jagat habor no thedo, eyo no pailung unibot laje iye doillun di. Habor subor gome unye ucche pinye bereye enotte ami ikkunu ekkore nisidi aram gurine dol gurine saji sajai ei pacche. Satte je manucchune habor subor ba sibor bhikkhu songhore borsa bajot bojiber, nuo bojorot sibor dan guribek, borsa baj bangode sibor dan guribek, ei manucchun ba hi guribore ekkan pinon dan gorana, ekkan dhoti dan gorana, ek jora bile habor subor dan gorana manjore. Je manuccho cloth dan guribo is a giver of beauty, sigun jonme jonme dol onde se manucchun Buddho hotte. A giver of vehicle is a giver of ease. Je manuccho ekko buro manuj, ekko bhikkhu songho, ekko bipodot pocche manuj docche ittun Homolanogor jar, ekko bhikkhu songho adi gele do tenga no tele hoito hebo. Oh, ei jaganot jodi gari bhara jodi dan guri paronge oi, ekko manuj osugottei lungle jar hospitalot, "O bei, gari tengaun mui tore sahajjo gorong," guri manuj. Ei dhoronor guri vehicle dan hoide. A permanent guri, jemon ama hiyongot sroddhaban dayok dayikaune ekkan gari dan gocchon edagot. O, anye de garigan se Bolero camper-an dayoge dan gocchon de amare. Iben de ami Buddhist missionary hamot jei, suge duge hamot lagir, hiyongo hamot lagile, dhormo procharot jei, jidu amar dorkar oi. Ei dhoronor puro gari dan guri no parleyo, je hono ekko manye bhikkhu songhore ba hi buro burire, osukke manjore, bipodot pocche manjore jodi ekkan gari dinei di, vehicle dinei di, boat bhara dinei di, ei dhoronor guri padai di oi, jonme jonme se manuchchune ekkere santo side sojjane yolor guri thei paron de, giver of ease hotte. Te aro, a giver of lamp, a lamp is a giver of vision. Je manuccho ei je hiyongot iye dan guribo, ba mombatti dan guribo, ba light dan guribo, candle dan guribo gi, ba hiyongot electricity bill di dibo, ekko solar light degi, ei dhoronor manuj. Jara alo dan goron, se manuchchune jonme jonme vision lab goronde. Sokku tarar por obo, chormo sokku, gyanor sokkuyo tarar por obo, gyan tarar bright. Onek manuj agonde eto smart, eto dol knowledge, eto dol information, aro ek dagi manuj agonde Bazarot sidol hine je jai dogonore goran sung no pandi, buddhi padol manuj e dhoronor odo bojo bola than. Edo. Jara batti dan guribak hiyongot, jara current-o ei dhoronor light dan guribak, e babotte lamp dan guribak, se manuchchune bili jonme jonme dol vision, tarar sormo sokku, ei dhoronor physically sokkuyo dol oi, gyanar sokku bujo oi je tarar buddhi suddiyo eto dol wisdom progga tarar moddhe dol oi de. Te hi hotte, a giver of Buddhist monastery ba residence is a giver of everything. Je manuccho hiyong dan gore, je manuccho manjore ghor dan gore, hiyong dan gore, dhormo hoda sunibette, desona ghor tulibette, tenga degi, pattor banginei sil hini de ba te nije porishrom goregi. Ecche sade, amar jodi ecche ekkan birat desona ghor thedo, hajar nuo nuo hiyong tomare hongotte senne noi, tobuyo ai. Bor guri jodi ekkan desona ghor thedo ibot, tumiyo rode rode edokkon puran sompotti no olun. Ba amaro puran sompotti no olun. Gome gurinei desona puran jodi thedo, nisidi guri aro dhormo hoda suni patton, dhormo hoda hoi patton. Thik todrup, je manucche hiyong tulire, monastery hole hiyong, dhormo hoda sunibatte, bhabona guribatte, bhikkhu songho ghum jebatte, osto sil thebatte, monor hajoran doi pelenei pobitro dhormo practice guribatte, hiyongotte desona ghor tuli dok, Buddho hat tuli dok, agede ghor tuli dok, siyong haide ghor tuli dok, ei dhoronor je manuccho residence dan gore, monastery dan gore, is a giver of everything. Ei manuchchune bekkani lab goron doi de. Ei jaganot enei hoto mogorami manuj santo obak. Bap ma hoda no sunne bodadi manuj norom humble obakki. Mod heye manuj jodi mod iri jande di oi, ekko jodi iri jai di oi, o odhormo, odharmik manuj jodi dhormo podot solonde oi, se punchungan honna pebo? Hiyong dan gocchonde manuchchune, ei bhumi dan gocchonde manuchchune, hiyongot ham gocchonde di manuchchune. Senotte hiyongot ham gorile, residence tuli dile, mondirotte ham gorile, a giver of everything hotte onek manuj nana babotte nana mono hajor hiyongot ene don di poriskar bodola jandoi. Te sei punyogan honna pai, jara hiyong tulon, hiyong danotte tenga poije, holi no gocche bade monor huji loi, monor sroddha loi ham goron, dan dokkine goron. Ecche tumi sei punyogan hamotte, o hombakko punyo poribo tunyo. Pani porbo dorkar age, soragan dorkar age, hintu soragan doi do bana bana heye hajoran doi parede, hakkonotte jeyo. Helle gattogoi, soraganot ette ette aro gam nigilli. Soraganot gadide hakkon hajor do jaide. Mono hajor Bhogoban Buddhor dhormogan, Bhogoban Buddhor sei thanda punyo pani porbot je manuccho gatte bap ma loi hocche baji manye bap ma loi ar hocche baji no paribo ar. Mod heye manye mod hei no paribe. Hijekkariye huye huye bongiye manuj hocche baji manuj hocche baji no paribo ar. Bhogoban Buddho dhormo porbot je manuccho gatte. Karon pabo hamani bad dibo de sibe. Senotte ei je Bhogoban Buddho hi hotte Kingdada Sutror moddhe Sangyutta Nikayot Sutro Pitogot ei sutrobo Bhogoban Buddho desona gorette. Senotte toma sittogun monani sroddhai boro. Jinghanit hoto hissu ham gora jai, hoto hissu iye gurinei jinghani hadibatte. Hintu Buddho mondir dan guribatte, Buddho hiyongot ham guribatte prottek manobe no pan. Bari bhaggoban manye ei sujukkani pande senotte. Ei hiyonganottun bana hiyongan tulilong senne noi. Hiyong tulonar poredi aro daitto roi jeyegoi. Bhikkhu songhore sari porottoi alada alada guri dan gora porede ekko dayogottun. Buddho bhikkhu songhore hotte jei jaganit sari porotto seran dorkari jinis, omohodo seran dorkari jinis, jei seranottun ekkano jodi unu oide oi, sot siloban bhikkhu thei no paribek, bhikkhu thebar ekkan upojukto jaga noi. Siloban bhikkhu jokke thei no paribek, dhormo palei no paribek, se jagat dhormoan lugi jabogoi, manob somaje, manei somaje poran bolai dhormoanottun bonchito on, pabo hame monani gereng bodi jaioi. Senotte emon ekkan hiyong tuli palle, se hiyongot aro seran dorkari jinis dayok dayikattun holi nei, sitto gurinei, ekkore sroddha sitti monor huji loi seran jinis diye porede. Sot jodi gom ekko bhikkhu, siloban bhikkhu ragibar ole. Hi hi se sari porotto? Chatu pacchaya hoide Bhogoban Buddho bhasha inore. Seran dorkari jinis bhikkhu sromonor. Seni sroddhaban dayok dayika unor bekkunor hobor hona dorkar. Hi seni? Ek olode food, hana khaddo. Ditiyot ole clothes, sibor ba gum jebar tum jebar habor subor. Titiyot olode hiyong, shelter. Agiber, mudiber, gadiber ba gum jebar, bondona guriber, bhabona guriber, ei somosto hiyong ghor. Fourth olode suge, osuge, bisuge medicine dan guri paide. Nijor pobo nadinno osuk ole jen ekkan bap ma bore oja no pore do. Pobo osuk oye, nadinno osuk oye na rokto sibere de adamme paraille ene hojoli gora no porile de atte pore bap pore. To pobo osuk oye, sokke te sikitse guribe senne noi do. Pobo osuk oye, nadinno osuk oye, meye doye hottona agede tare do oja no pore ar daru togede goi siyen. Thik todrup je jagat dayok dayikai bhikkhu sromone osuk ole nijor puo dokke, nadino dokke hojpana dinedi daru dhormo bebosta guri don, hospitalot jana hoite ini bebosta guri don, ei seran jinis dayogottun provide gorede. Inittun ekkan uno ole sot siloban bhikkhu thei no paribak. Hi? Siyong no thele sot hono bhikkhu thei patto no. Sibor no thele uriber pariber, sibor no thele habor subor, gum jebar no thele bhikkhu sot thei patto no. Hiyong no thele gum jebar, agiber, mudiber, gum jebar hiyong no thele hudu thebo ekko bhikkhu? Osuge, bisuge, daru dhormo no thele sot o bhikkhu thei no paribo. Tar mane ei seranottun ekkan uno ole sot siloban bhikkhu thei no paron. Siloban bhikkhu thei no parile dhormogan homi jai oi, dhormogan homi gele nana manuchor iyet odhormo somi jai, pabo chitto somi jai oi, Buddhor omrito baniganottun manye phol panagan sittun bonchito oi jan. Senotte hiyong tullo bari sadhubador joggo, ei hiyongan birat punyo ham. Hiyonganot bile bana bana ekko bhante toye ami, sromon dibe toye. Ekkore bile andar siyong ar dibor siyong bile ala jala guri hei padon bana, siyen enough noi. Of course, tarar je hono ekkan sari potto moddhe ala jala ona dorkar. Hintu bana ama bhante bore ala jala siyong di parir, sromonyore ala jala siyong di parir, sittur enough noi. Hiyong tulona mane hi? Manuchunor daitto thaide soyong nije dhormo paline palei ei hiyonganore utilize gurinei, ei jagaganore bebohar gurinei hudukko manjore profit di parir ami. Hudukko manye ibottun benefit pelak, jittur pare Dhamma missionary ham gorana. Bhogoban Buddhor prokrito siccho honna? Bhogoban Buddhore ajol maniye se manuccho, je manuccho soyong sil sodachar palai, aro manjoreyo dhormo podot adibattei, manjoreyo dhormo podot solibattei prerona de, inspiration de, utsaho de, monobolan barei de. Ei sibe olode ajol dharmik se manuccho. Senottei ei hiyonganottun amar ektal ektal guri Buddhist missionary ham gora poribo. Oi pare hoito ei ade haje ono ekkan hi iye adam thei pare, sigon sagon jenit bhante nei ba hiyong nei. Ei dhoronor manuchchoro sidu jeinei jei ama bhante bore ninei nibile ekko dhormo sobha goriyoi. Ekka bile Buddho pujo diyoi. Hakkon bile meye doye moitri hoda, koruna hoda, Buddho message ekkan hoi diyoi. Karon onek jaga agede amar, onek iyet hiyong nei, bhikkhu sromon hom degon, dhormo hoda suni no jan. Jar phole senne gotte gotte hi oi hodo somoy hukke dagi ebak ba missionary un Christian un ebak, jot hiyong nei, jot bhikkhu sromon no lungondoi, se manuchunore hobor dora doribekkoi, gospel goribek, hom boi goribek, hi hi goribek, dogon ole enne gori garai New Year palibakkoi, ui monani pale dibekke jahate Christian on. Ei manuchun jahate Christian oi no paron doi para, Buddho dhormor proti tarar sroddha sob somoi gobin thai para. Ei hiyonganor daitto obode ei sero pala jedokkani aro adam age, bhikkhu sromon no degon, jittur pare taralloi mile mije gurinei guri. Karon hiyong tulona mane bhantera song dena noi bana, siyot bana bana sittur noi ama worksan. Hiyong tulona mane bejottun bej. Jara oye jittur pare bejottun bej ei hiyonganor darai manye sugi on para, sil pale paron para, Buddho dhormor songhor proti sroddha jage para, sokkene te sale successful, aro bej ami successful. Jaok, missionary onek honai gonai, honai gonai, honai gonai somelloi. Tara amattun joneyo shoktisali, doneyo shoktisali. Tobuyo hintu amattun jodi sroddha thaide oi, Buddhor sikkegan jodi gobin guri bujide oi, kormo aro kormo phollore jodi gome guri hobor pede oi, prithibir hono shoktiye amare Bhogoban Buddho dhormottun sikkeganottun chuto guri ni no paribo. Ekkan ghotona dekkonge, Buddho dhormo loi onyo dhormo hitte parok. 2017 Ingrejit mui ekko sigon sagon gurinei adame adame bongi bongi ekka ekko mini Dhamma tour donge 2017 Ingrejit. Prai Mamit ar Lunglei district especially sindi bonge bonge ekkore sajego tumot lungongoi de bego last adaman hole soi Andarmanek, Andarmanek sindi ekkan jaga age. Sajego tumot Rajiv Nagar, ei amar Bhikkhu Sanghor secretary thaide, se Rajiv Nagar Tuigur bari oboladi. Sottun Tripuragan dege ei dhoronor gurinei. Ei se Andarmanegot ekkan biral ghotona dekkongoi di. Missionary gun jade jade Andarmanegot hoyekko manuj Christian baneyon don. Hoyek family prai 14-15 family obak parapang, sigon sagon ei dhoron manuj Christian baneyon don. Senne gotte gotte hi oye? Ekko Christian Changma poribaror ekko ji mocche de. Nagorokto ji ekko mocche. Morinei mori tara ritual-ot agon, jehetu Christian noi ondoi tara bhante tante do dagiber noi ar. Te hi gocchon? Oi se cross-o sinnogan hubi didai hi dhoronor guri gari garai toyon gurobore. Nahi dhormo guri don, nahi pani dalana, nahi kormo guri don, hissu nei. Se manuccho nangan Dhormoraj hintu aro ekkore bekkani record guri annyong mui. Practically dekkongoi di. Dhormorajor jibo mocche de, nagorokto ji, Andarmanegot. Ase hugiye hi guri dibak, missionary-ye hi guri dibak, ekka ekko tongdai guri dun doi, sil ekko hubi di ecchon, korojo malga ekkan gajo hotta hubi di da oyon doi, sissu sijje hi. Dhormoyo nei, hormoyo nei, pani dalanayo nei, hissu nei. Jeredi sar pan gorot. Hi goran jagere dagidi, somone degon, hi bukko ugure udi ta ibile todabo sibi dagidi, e dhoronor guri degon. Jekkari ari gumottun jagon, e dhoronor sono bono, puro poran dol goli oi singiri dele. Bar bar, bar bar degon, sega hurekke pan, dol laga han, e dhoronor gorot. Se Dhormoraja bukko ugure udi bile hi gore gidi? Hajiboi, toda sibi dagi okto okto hi gore gi? O dore ar thei no pattun ar, somone degon, ei sei hi anye biruk barak degon. Ekkere practical proman. Seni otte otte jehetu Changma ade haje agon, Buddhist agon, onek manuj agon, hodagan bar oye. Karon dede beli hijekkara hari guri jagon, ghum jei no paron, ei sei serak dore deban, ei hei dol laga han siyani. Hi oye bili? O, sobone degon de. Toda sibi degidi, ghor jagiri degidi, horot tarak goregidi, ei sei goregidi, dol laga han de. Aro tara jibo practically degon de. Sen yo buji pacche, hamakkai hama jibo dol noi odi obode, ei dhoronor ekkan. Te Changma mot jokke hocche, hu, hodon bili. Ami gedi gutti hoite bap dada soddo purus, bekkun amar Buddhist, amar dhormo guri de pore, kormo guri de pore, bhikkhu songho dagi de pore, sutro hobore, pani dala pore, niyom iben, nole manuj uddor no obak. Ei sene je pholona obode duk patte. Bana bana se sillo buk guri bojei di ecchon doi gaj tutta ekkan koroj sinno, pelaj sinno didai. O, singiri no obo. Seni otte ekka hodagan goda adamot bare, bar bar, bar bar somone degong. Jeredi hile parbo pokki jeye, tara tirgo hoi do. Se Dhormoraje parbo pokki jeye bili. Accha hor bili tirgo bore, tomar dhormot, Christianot, ei dhoronor manuj gedi hudummo mole, dol laga hele, hosto pele, sobone dele, toda jibi dile gi hono ekkan jinis age ne nei? Ode oide bile amar hissu nei ar. Tong tai guri de, pattor dolabo hubi de, oi ar kerochan hubi de, itturor ugure. Seni hole mui no parim hor bili. Mor ghor giritti no teger ar, ami ghor dor bek banga jal loi, bekkun doran ghum jei no paron. Ama jokke Buddho elong ba Buddhist elong ba Buddho dhormor ekkan niyom agede, manuj mole ami bhikkhu songho sroddha chitte phang guri garai dan dhormo guri di. Adamme paralle miline mili moitri bhabona guri. Sale hor bile toma dhormot hissu no tele, uboi jodi no tele, uboi tele guri de. Mui ghum jei no parong, sobane degong, hijekkari ari nana babotte. Uboi tele guri de sap. Toma Christianot tele. Anole mui Buddho dhormot jangor aro. Buddho dhormo, thei no paritte poran bajebar bone amar ei dhoronor. Mui Buddho dhormot jem, dhormo guri jem bo. Odeyo bile ta obostan dinei de ene birod no gore tirgobo. Amar do hissu nei ar, toi tang hale loiya amen hi hi hoi ai saj gocchon. No oi seni loi. O, Buddho dhormot. Bari gom elak tara YCA gun aro murubbi gun aro. Se Dhormoraje jogon Buddho dhormot par obogi, ta jibore dhormo guri dibo hor peyon. Bekkune YCA buro buri murubbiye mili malai adame adame 50 tenga, 100 tenga tuli don de. Jollo bollo balukko tenga uttun. Hiye sol 5 keji don, hiye 10 keji don, hiye ek mut don, hiye 500 don, hiye 700 don, hiye 20 tenga don. Je jidukko pare monor bole sroddhai ekkore bhikkhu songho dagi dagai, Buddho dhormo tare bani banai, sorobon bani didai, bhikkhu songho dagi dagai, Mongol Sutro sunelak, pani dali dilek, tara jibo uddecche. Se hoite ekkore tui tak mui jang. Sobone yo no de onar, goro jagere no degi, horot kara do no gore, bung bang bej jaga yo no mugre no degi. U bagi bile aro 13-14 poribar elak, o mari, ada podot pere dune hoite bele oi no obo ei jisuloi. Enne guri aro agonde sigun bek buddhi jeyon di aro ei dhoronor. Practically proman ini. Senotte prithibit hono jone harore hoja no eje. Hono ekko uguredittun shoktisali Almighty Jisu ok, Allah ok, Ishwar ok, Krishna ok, hono jone hoja no eje muktir pottanot. Je manuchchune dhormo gurune dabi gocchon, "More bichchojjo, more bichchojjo, more bichchojjo," mukti oi paribe goi, mui hoja em tomare mukti gori dim. Mui olunge prithibit sorbo shoktiman, more bichchojjo gele hono jon uddor oi no paribi, umorbo norogotte heba duk pebe, enne jara hoyon, prithibit begottun dangor galmadangnagan tara matton de. Hono jone hoja no eje. Nijor muktigan nijeyo poriskar, nijor kormo pholloi nijeyo janagoi. Senotte Bhogoban Buddho dhormottun honodin chuto oi no jeba. Iduyo hoito ba ei ade haje jagat aste aste missionary somi parondi tongtai guri dena, ei sidina hoite pada hobor chor dena hoite. Ekkore nare par banye na. Dogan ole ei je bana bana sillo aja gonne pere done hoite ole di deri obo. Gome kormo ar kormo pholore bujo. Hono jone hoja no eje. Prithibit joto kisu ei dhoronor or uguredi sibe ekko manye control gore, iben honodin noi hotte. Allah boi mukti goribo ki, Ishwar boi mukti goribo ki, Lalpal mukti goribo na, honodin mukti no. Allah boi ba uguredittun hono ekko sorbo shoktimane jodi amare mukti, dugottun mukti gori patto. Ai se Ishwar badigune, se Allah badigune, se Jisu maniyegune osuk no odon, paralyze no odon, odon. Diabetes one oi agon, stroke one oi agon, adamora. Ekko manuj sigonottun dhurinei goda meyegan dinedi pobo paleye, jibo paleye. Jibo dangor ode ode, pobo dangor ode, purut guri mori jeyegoi. Are? Umor bo mui uguredi sibere Allah bore, Ishwar bore dagong, tare bichchoj jang, tare more dugottun mukti guribatte. Sibe ten dage. A ta nagor pobo itte mori jai sale. Sibettun hojpana nei, rokke guri no pare de. Noi de ini, pirithibit gal madana jara yo udung sudung ini. Senotte kormo ar kormo phol. Dine rede dul bacche bacche Allah, Allah, hallelujah, hallelujah, Allahu Akbar guri guri agonde. Sigunoro bom hudodon, sigunoro malaria oi, Ebola virus, corona virus e tarayo dhore, tarayo buro on, tarareyo osuge dhore, tarareyo jontrona, depression, mokko molo, jibo molo, nadinno molo, bebe molo, nekko molo rani olo, mokko molo rani olo, rana olo, ei dhoronor gurinei sara pirithibir dukkoni tararo do age na, amar jen age, tararo jen age. Ami bala Allah Ishwar uguredittun sorbo shoktiman Almighty God no mani ami, Ishwar no mani. Thik age, ami duk peleyo. Hintu tara do dine rede manon na. Allahu Akbar hoite, Hallelujah hoite, ei sei hoite, tarar no odo te na. Amar jedokkani bedi oi, tararo oi. Amar jedokkani mono duk babotte, tararo oi. Ei surjogane jokkene nahi belo poran de, amaro hudi, tararo hudi. Prokritir ekkan niyom. Ar mukti guri parede sibe, jodi mukti guri patta bile, ami duk pade Buddhist-une jehetu Allah Ishwar ami uguredittun God creator no mani. Ami duk pade tara teng didik didik guri thei pattak te na. Aiye hospital-e no muloi sale. Aiye sale Aizawl-o dokke ekko pastor-ore corona virus-e dhorine guri goda pirithibit jagar jar dore. Jokke nuo nuo corona virus nigillon. Se pastossere no dotto de na, dine rede Allare dagede, blessing magide manjore. O jonmo, jora, bedi, moron, Siddhartho degette, o pirithibit nirbisese dhoribo bekkunore. Ei jonmo, jora, bedi, moronor dugottun mukti obattei ekmatro ekkan upai, nijo monor sittobore je jadi bej poriskar guri paribo, porom suk nirban te lab guri paribo de. Sorbo dukkottun, sorbo trishna hoi gurinei je manuccho iye obo, sibey ekmatro mukti pebo de. Senotte ei jinghanit Bhogoban Buddho hotte, ekko mali, mali mane je manuccho phulunore lonei loi phul bagan gore, nana babotte phulor mala banai, design banai, gom gom bouquet banai, phul jora banai, ei dhoronor. Ekko maliye jen nahi nana babotte phul lonei loi phul jora banai, dol guri decoration gore, ekko manob, geni manuj, jara kormo aro kormo pholore bujjon, Buddho dhormor sikkeganore, omrito baniganore jara bujjon, tara bile ekkan manob jinghani loi nana babotte dhormo punyo ham goron. Punyo ham jen poran bola mongolotte gora oi, punyo ham jen poran bola sugotte, dukkonottun, pireganottun, hottoganottun mukti pebatte jen nijor monot pobitrota jageni jagei gora oi, siyen olode punyo ham. Senotte e jabot onek manye social media-t degor obola mare, ba Abhayadana Forest Monastery ba onyo onyo NGO support gurinei guri. Ami e dagot ekkan hi mission gocche de, Clean Toijong, Clean Rivers, Clean Your Surrounding gurinei guri ei dhoronor guri ekkan program organize guri di ami dibar olo guritte. Jot sot sot gabucche bo sot sot manuj milonde. Jara jara social media, Facebook, ei dhoronor WhatsApp use goron, hoito ekka ekka dega yo obol tumi. Homola Nogorot ei se hoite mane hajor bijor no gorana pirithibit je hono jagat theda jat. Nature-anore sanyo gorana, prokritiganore sanyo gorana. Ei je plastic ami jindi pai fele di, plastic jindi pai fele no dena, plastic 1000 bojor oye bile hoi no jai di. Songsaran borbad jai, madi pani, environment bekkan borbad jai. Plastic ba hoi no jai de jinisseni jindi pai fele no dena. Seni ekkan jagat hurene hure gome guri puri felana, gome gurinei surrounding. Pirithibir ba mo gorot tang, mo adamot tang, ba pirithibir je hono konat tang, pirithibin hajor no gorana. Jindi pai jen pai fele no dena. Puri jaide jinisseni puri felana, hoi no jaide jinisseni puri felana. Te aro jeni hoi toi jai oi hola bagol, tola bagol, husselo bagol, ini ek gacche guri felana goi. Senotte forest-anore bej sanyo gorana ecche sade ama Tojongan. Ek pale par oi paribo ei dhoronor hodo ago dinor bor Tojong. Din din pani suge jalloi. Bihar, UP honobar dekku, Bihar ar Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, Haryana ei jagani gaj gajarar hono majara nei. Rodo bajibo agun bacche de dokke gorom jara oye. Ei dhoronor muro muri sora sori. Sora nei sidu. Onek manuj BA pass, MA pass gocchon, tara jibonot ei dhoronor sorat, silo sorat gadana sidu manye sajuri no janon. Jara bor bor crorepoti tenga bola manuj, sigune swimming pool banande. Nijo gorot ekko gat kuribak, cement-or ei dhoronor guri garai pani borebak sot tolettun tuli telai. Sajurona sot sigon de tara. Gorib manye honna swimming pool banei parette. Sorasori jibone no degon, ei dhoronor manuj agonde tara idu. Goda hoi jeyede, gaj, baj, goda hoi jeyede sorasori. Ama jagani ekdin ei dhoronor obogoi, bab-bei ma-bon lok. Senotte ama jagani, amar ei iyegan, prokritigan amattun preserve gora poribo. Hajor bijor no gorana songsaran, hajor bijor golle pap oide. Bana songsaran hajor goro siyen noi, hajor bijor golle pap oide sorasori. Haron mui hajor bijor gorim, ging gori sugor mora fele dim, hugur mora fele dim, hi hi fele don Tojonganot ei jabot ba sorat dega jaide. Ei soragan do ekdin toledi bej jalloi na, se hajorani toledi jebogoi. Hono manye hebak, hono puran bolai hebak, bhikkhu sromone hebak, manob somaje hebak, pap obode. Jatte sorasori hajor golle de pap oide. Paniganor opor nam hoyede jibon. Mane paniganor aro second nangan olode bile life, jindegi, jibon. Pani no hoye guri hono puran bola no bajon. Mui agonge ai ecche sora tumot, toguno tumot. Hintu mui jodi panigan hajor gorong oi, se panigan do lamunye bej jai na. Hoto hoto hajar hajar manye ebak. Panit noyo mudede ekko manye, onek manye panit mudon. Gom noi de pap oide pani hajor golle. Bhogoban Buddhoyo 75 sekiye Dhamma jokke bhikkhu sromonore di, se moddhe ekko sil dede Buddho panit no mudiba. Panit mudile pap oide, manye han, puran bolai. Pani hajor golle, gattani sorasori hajor golle pap oide. Surrounding sero pala, nije mudinei, nije aginei, hajor bijor pelenei jodi manye nakko dibidi thebande oi, boyeran jodi hajor oide oi, sero pala ging gore para oide oi, Je manuccho hajor gocche siber pap obode. Senotte sei pabo hamottun ami mukti thedong. Te aro ecche ekkan hoda olode, o bab bei ma bon lok, ekkan guri jinghani, manob jinghani ei jonot peyei. Ei jinghaniyanor onitto sara jinghanigan thedo noi ei dhoronor guri. Prithibir dhon dolot, tenga poije, man morjoda, political power, ghor bari, jaga jomin, mok po, itto udummo honodin nijo loge no jai. Senotte ei onittotagan ami buji dong. Oneka jati sangsarang sandabisang anibbisang, Buddho hoide. Mane Buddho Buddhotto ona poredi pottombar hotte, o ebarotte buji pacchonge. Jonmo obar bar bar, bar bar mui hitte jonom ong. Trishna jedok bulon thebo, ohongkar jedok bulon thebo, mogorami jedok bulon thebo, se manuchchune bar bar jonmo obak. Ei bar bar jonmo ole baba mocche, mama mocche, pudobo mocche, nadinno mocche, hangel piri, ei jemon mor hangel piri. Jonmo ole obo ini nana obotte piri. Hangel piri, sigutte piri, stroke bile ada podottun, posa ba nagor okto bilinei mori gelegoi. Hoto physically, mentally jontrona, se manuchor totoi lamba oi, jotoi amar trishna buddhibo lamba oi. Senotte gom ham gorana. Palle nijeyo gom ham gorana, aro palle manjoreyo gom hamot lead gorana. Nije pabo ham goribo, manjoreyo pabo hamot iye goribo, gom noi. Idu ekkan sunyonge hi tir, tir bile ecche de, ago dinot bari gom phul tuli. Nuo nuo bile tir hara ecche de, ekko benne bor ole bile sap sobone dokke ne, beng sobone dokke manujor ekkan bedi dorelli idu. Are gom noi de. Poncho banijjo Buddho mana gocche de ji. Je manuccho gecche gecche Bhogoban Buddhore monottun ar poranottun sroddha gore, pach babotte business bile bebar sibe gori no paribo. Buddho hammo obatte oye. Buddho sangadik hard working obatte oye, porisrome habilone oi tenga poije hamibette oye. Hintu tenga poije hameleyo e paccen business honodin no goccho, dayok dayika hoide. Nijo pokedot nije ala jala guri tenga poije eleyo poran bolar dongso oi, hosto oi, suk santi nosto oi. Pach babotte business. Arjo Ostangik Margo, Arjo Ostangik Margo honobar nang sunno. The Noble Eightfold Path, Arya Attangika Magga. Se moddhe ekko point agede olode Samma Ajiva. Mane, tui je ghor giritti palaj, jinghani palaj, siyot tor porishrom gora puribo, ham gora puribo, tenga poije sangadik guri hamede. Hintu tenga poije hamana jariyagan, source-an pobitro ona dorkar otte. Samma Ajiva. Right livelihood jenore Ingrejidi hoye. Ei sot Bhogoban Buddho mana gorede pach babotte business ekko manye gori no pare, bebar gori no pare, tenga hamibatte ole hi poran bola business ekko manye gori patto noi. Ekko manye bijo bebsa gori patto noi. Ekko munichore atteror, bondugor, gola barodor bebsa gori patto noi. Ekko munichore mattole jinis, mod bejana, hara bebsa, tenga hara, ju hara bebsa gori patto noi. Aro ekkan business olode human trafficking, jenore Ingrejidi hoye, ba human exploitation. Human trafficking mane munichoro bebar, slavery ijebe use goronde. America hullegun birat ekkan jahaj oi Africa idu ebak. Hajar hajar sot sot negro, hala hala bor bor ut, hangul kanguruk sul, e dhoronor negro, black man-un tuli nejandi, slave ijebe bejondoi, hugur sugoro dokke guri bebohar gorondoi. Slavery prothare Buddhoi birod gocche. Borong human exploitation, manjore perei hana, duk di hana, nejjo mullo no debade, iniyo mana gocche de Buddho. Onek bolosali, dobong, shoktisali manuj agonde, morami bodadi tenga poije bola manuj agonde, gorib dukkere thaji ham gora baji dibe, beton no don dogon ole, beton magile maron dogon ole, pidon, e babotti gom noi di. Senotte je manuccho poran bola bebsa gurinei guri tenga hamar, je manuccho bijo bebsa gurinei tenga hamar, je manuccho atter, pistol bejana, bonduk bejana, ei se attero bebsa gurinei guri tenga hamar, je manuccho mod bejine beji, dais huline huli, tir huline huli tenga hamar, je manuccho munichoro bebsa, munichore duk lagene lage, exploit gore, mane suji hai manjo duk perei hana, ei dhoronor guri tenga hamele Buddho hotte, Angara hana dok dokki ranga siktik angara hana bile bala, tobuyo ennye guri tenga hamene hame hana gom noi. Karon ei hamani golle hoito easy money ebak. Jadi jadi tenga poije ei paron. Mo ghor giritti tenga poije alada ala guri etton de ai. Hintu mod bejine beji hara holi diner harla oye. Sei manuchchune hobak jigunor mod kene hei poribarot jaguluk, nege moge jaguluk. Onek bap ma sogobani pele pele hani hani tande huai. Pobo mod pagol oye, pobo addict oye goi. Hara pagolot bacche, jaga jomin, moge boi hocche bajibo, bap mayo loi hocche bajibo, ghor giritti hocche bajibo. Mor hara huline huli, tir huline huli, dai jande monda huline huli tenga etton de ai. Manye do nege moge hocche bajadon, babe pude hocche bajadon, soriye boi hocche bajadon. Manyor omongol oi. Se omongol manyo gorot agun lage dinedi mo gorot tenga ejedok. Honodin dhormo noi hotte Buddho. Senotte ei tiro pagol, hara pagol, hi hi pagol, bek mone mone garu no ode, singori no otte, ini ekke bekkani tuli di palle. O, sale mongol obo. Hiyongo tulibong, hitte hiyong tulona? Ago dinot je ami dhormo, odhormo, gom bojong hobor no pei, siyen do ja jeyegoi jeyegoi. Ikko hiyong tulede mane dhormo, Buddhor adorso, gom jinissani hobor penei pei, jittur para pale pari para, iben do hiyong tulona. Hiyong tulede ai. Benne belle Buddher ki joy, dhormer ki joy guribong, bap ma seba no golle obo nai? Onek manuj agonde, onek pudobo agonde, po agonde, nijor bapre mabore ringi no san, nijor sor sori hokke daru hebo, hokke osuk oye hobor nei, hiyongot je jai Buddher ki joy, dhormer ki joy guri noi. Bap ma seba gorana, sor sori seba gorana, buro buri atte boronga seba gorana, ittun ole dhormo arambo oide. Gorot baba bile osuge mori mori age, sogo pani pele pele age, mo soribo sorboi, pudobo jeyede ekkore begottun akke Buddho pujot, Buddher ki joy. Ei dhoronor puo agon do. Dhormo noi. Dhormo olode nijor gorottun akke adorso loi arambo oide. Je manuchchune dhormo sinibak, sigune sor sori hede pattang noi. Je manuchchune dhormo sinibak, bap ma sok jolei hede tenga dedi pattang noi. Je manuchchune dhormo sinibak, bodadi mogorami bap ma pidi pattang noi, sigune helo ala ei dhoronor pujo paja guri pattang noi. Ei dhormogan hiyongan ami tulloi bo, very good. Bekkune ejo dhormoganore palei, bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok. Ei je iye hiyong tuline tuli amar songkolpo gora puribode, ami soyong Buddhist ole soyong nije mono hajoro hajaite baredi hajoraniyo hajai di. Nijor monanoreyo pobitro gore, baredi songsarano pobitro gore. Mui hi important dongotte, monor hutteri, herengal, mogorami hutteri iniyo pele dena, baredi plastic pelana, jot pai agana mudona, habor subor ei se gingore bara jinis jindi pai pele dena, iniyo pap. Jatte ami mono hajoro hajedong, baredi hajoraniyo hajedong, amar suk odo, mongol odo. Jaok, goromo mai bekkunor poran to putte oye. Ei dhoronor dhormo degona actually niribili thanda gom somoyot sunede. Poran tol bolle ekkore sop putte oye, gorom gam nigille ada ada oye, hosto oye, monan sonsol tai se somoyot. Dhormoganore gobir guri bujibette ole ekko environment lage. Jot hijek hara hari no tebo, jot otirikto physically pain, duk, hosto no tebo, niribili, joto nirjon, santo poribesh obo, dhormoganore deep guri toto explain gotte jut, niribili guri toto sunde jut, sokkene te poranor murot ekkore porano bidiredi somey oide. Jaok, je hoda sat, weather-an edokke ama, bekkune hosto guri duk guri suni agon. Ejo ami ecchettun dhuri songkolpo guri, sotto guri, ami monaniyo hajar no guribong, ami barediyo songsaran honodin hajar no guribong. Bekkune sale mo pune pune hode sale, bekkune mo pune pune ho. Bhante, Songho, ecchettun dhuri ami songsaran, prithibigan hajor no guribong. Jindi pai hajor bijor plastic pelei no dibong. Jeni loi sorasori podgat duniya songsaran hajor oi, manye hosto pan, prokritigan nosto oi jai oi. Ami nijor ghor dor jedokken poriskar gurinei ragebong. Sero pala ade haje sorasoriyo poriskar porisonno gurinei ragebong. Ami buro buri, bap ma, borjon, bhikkhu sromon sroddha guribong. Mogorami, ohongkar, bodadi ei hamani no guribong. Dhormo pode solibong, manjoreyo dhormo podot solibatte prerona dibong, utsaho dibong. Ami nijeyo songsaran hajor no guribong, manjoreyo hajor guribette no dibong. Buddho, dhormo, songho olode amar ekmatro soron. Amar onyo hono soron nei. Buddho, dhormo, songho olode amar jibone morone ekmatro soron. Pittimit bek puran bola sugi odok, bek puran bola bek dugottun, rugottun, dugottun mukti onei porom suk nirban labor hetu.